Shawˉ k'awꞈ baˬ peuˬ leh, awˬ chaw yaꞈ k'aw hk'aw shu aˉ caˇ k'awꞈ la sheˍ leh, ngaˬ kehˬ a yaꞈ hk'a sheˍ shu, a shu yaꞈ laˇ htaˇ baˇ shu aˉ caˇ puiˉ baˬ k'awꞈ baˬ la sheˍ leh, kaꞈ la. Nawˬ miˬ kehˬ vaˇ mui, a ngeuˍ shawˍ k'a peuˬ leh ngaˬ shawˍ yaꞈ hk'a la. ดูเลยเพื่อนๆ หิมะตกเยอะ Nawˬ liꞈ kehˬ kaˇ jaˇ ceh shawˍ yaꞈ hk'a leh a shu htaˇ k'awꞈ hteꞈ te leh teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ pehˍ a. Chi nyiˇ a loˇ tuˇ chi nyiˇ a, a tehˬ a ma ciˇ ve awˬ chaw, nawˬ liꞈ kuiˬ kuiˬ awˬ hk'aw keu leh a behꞈ. Nawˬ liꞈ suhˍ maˬ cawˬ te leh, nawˬ taꞈ kuiˬ nyiˇ maˬ cawˬ neh cawˬ te leh, oˇ ve awˬ jaˇ g'a taˍ te. A ngeuˍ chaw ngaˬ ve suhˉ ve aꞈ kehˬ kaˆ jaˇ. Cha kaꞈ a poꞈ gawˬ gawˬ leh yaꞈ kaˆ jaˇ ceh maˇ heˆ, ngawˬ k'o kaˆ jaˇ ngawˬ ngawˬ cawˬ ve. Hk'e te suh te te ceh a heˆ. A poꞈ kehˬ hk'a daꞈ a veuꞈ a suh neh chaw k'awꞈ baˬ te leh haw chiˆ jaˇ leh, yaꞈ suh chaw ha ca htaꞈ leh te a, hk'a peu-eˬ kehˬ ca leh te, ngaˬ ve te htawꞈ keu a neh maˇ neh. A shu kehˬ, awˬ paˇ awˬ hkui yehˬ jaˇ jaˇ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kehˬ a shu kehˬ a shu a ngeuˍ g'a k'awꞈ baˬ ve hk'e hk'e kaˆ kaˆ k'o leh Chaw jaˇ k'awꞈ hpu a ve aˉ ca kuiˬ taˍ ngaˬ dawˇ ve, teˇ ha pa pa heˆ k'o, aˉ ca kuiˬ baˬ taˍ. Nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ k'o teˇ pawˆ laˬ ve k'o, teˇ hk'awꞈ le k'o teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ a ceh ceh la chi hk'awꞈ maˇ shiˍ laˬ mehˇ jaˇ law. Chi hk'awꞈ laˬ mehˇ jaˇ law, ngaˬ ca meh meh k'awꞈ hpu a. Chi teˇ pawˆ ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ neh k'awꞈ keh teˇ deuꞈ neh peuˬ la hpaˇ te k'o k'o awˬ mui deh deh te saˍ laˇ doˆ leh te, yaˇ teˇ hpaˍ g'a ga k'awꞈ tuˬ a loꞈ law. Ngaˬ chaw k'awꞈ hpu a ve, k'awꞈ hpu a ve.